Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Oh, ma joie quand on m'a dit allons à la maison du Seigneur. Et maintenant s'arrête nos pas dans des portes de Jérusalem. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Jérusalem bâtie comme une ville où tout ensemble fait corps. C'est là que montent les tribus du Seigneur. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Pour célébrer selon la règle en Israël le nom du Seigneur. En ce lieu où siège la justice et la maison de David. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Oui, j'irai vers l'autel du Seigneur. Alléluia. Près du Dieu de ma joie. Alléluia. Hymne acatiste, page 362. Réjouis-toi, épouse inépousée. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Réjouis-toi, épouse inépousée. Alléluia, Alléluia. Alléluia.
Réjouis-toi, bois d'ombre et de fraîcheur. Réjouis-toi, car tu as enfanté le guide de ceux qui aiment. Réjouis-toi, épouse inépousée. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Psaume 18. Allez enseigner toutes les nations, proclamez la bonne nouvelle. Voici que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Allez enseigner toutes les nations, proclamez la bonne nouvelle. Voici que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Les cieux racontent la gloire de Dieu, l'ouvrage de ses mains, le firmament l'annonce. Le jour au jour en publie le récit, et la nuit à la nuit transmet la connaissance. Non pas récit, non pas langage, point de voix qu'on puisse entendre. Même autour de la terre en ressortent les lignes, et les mots jusqu'aux limites du monde. Là-haut pour le soleil, il dressa une tente, elle lui comme un époux qui sort du pavillon. Il se réjouit vaillant de courir sa carrière. À la limite des cieux, il a son lever, et sa course atteint à l'autre limite, et rien qui puisse échapper à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, et confort pour l'âme. Et le témoignage du Seigneur est véridique, sagesse du simple. Les préceptes du Seigneur sont droits, joie pour le cœur. Les ordres du Seigneur sont limpides, lumière des yeux. Et la crainte du Seigneur est pure, immuable à jamais. Et les jugements du Seigneur sont vérité, équitables toujours. Plus désirable que l'or le plus fin. Ses paroles sont douces plus que miel, que le sucre des rayons. Aussi ton serviteur s'en pénètre, et les observer grand profit. Mais qui s'aperçoit de ses faux pas, purifie-moi du mal secret. Préserve aussi ton serviteur de l'orgueil, qu'il n'ait sur moi nul empire. Alors je serai irréprochable et pur du grand péché. Malgré les paroles de ma bouche et le murmure de mon cœur, s'entraîne devant toi, Seigneur, mon rocher, mon rédempteur. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À
Psaume 62. Dieu, toi mon Dieu, je te cherche dès l'aurore. Mon âme a soif de toi. Après toi, remplis ma chair. Terre sèche, altérée sans eau. Je veux te contempler au sanctuaire, voir ta puissance et ta gloire. Meilleur que d'un vitre d'amour. Mes lèvres diront ton éloge. Je veux te bénir en ma vie, à ton nom élever les mains. Festin qui rassasie mon âme. Joie sur mes lèvres, louange dans ma bouche. Quand je songe à toi sur ma couche, au long des veilles je médite sur toi. Toi qui fus mon secours. Et je jubile à l'ombre de tes ailes. Mon âme se presse contre toi, ta droite me sert de soutien. Mais ceux qui pourchassent mon âme, qu'ils descendent au profond de la terre. On les livre au tranchant de l'épée, ils deviennent la part des chacals. Et le roi se réjouira dans le Seigneur. Oh, les menteurs auront la bouche fermée. Oh, les siècles des siècles, Amen. Allez enseigner toutes les nations, proclamez la bonne nouvelle. Voici que je suis avec vous jusqu'à la fin du monde. Psaume 99. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Acclamez le Seigneur terre entière. Servez le Seigneur dans l'allégresse. Allez à lui avec des chants de joie. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu. Il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bétail. Allez à ses portiques en rendant grâce. Entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Oh, les siècles, Amen. Dès le matin, mon cœur est prêt pour te chanter. Alléluia, Alléluia. Cantique d'Anne, page 252. Mon
cœur bondit de joie pour le Seigneur, mon front se relève pour mon Dieu. Ma bouche se rit de mes rivaux, oui, j'exulte en ton salut. Point de saint comme le Seigneur, point de rocher comme notre Dieu. Rien en dehors de toi, moins de paroles mortelles, assez d'insolence à la bouche. Le Seigneur est le lieu du savoir, ce qu'il a fait dans l'ordre. L'arc des forces brise, mais les chétifs ont la vigueur pour ceinture. Les rebuts s'embauchent pour du pain, et les affamés n'ont plus à travailler. Quand la stérile enfante 7 fois, et le pauvre nombre de fils se flétrit. Le Seigneur fait mourir et fait vivre, il fait descendre aux enfers et en ramène. Le Seigneur appauvrit et enrichit, il abaisse mais aussi il relève. De la poussière il retire le faible, et du fumier il relève le pauvre. Pour l'espoir au rang des princes, il lui a signé un trône de gloire. Car au Seigneur sont les colonnes de la terre, sur elles il a posé le monde. Il veille sur les pas de ses amis, mais les impies disparaîtront dans les ténèbres. C'est la force qu'on triomphe, les rivaux du Seigneur seront brisés. Le Très-Haut trône dans les cieux, et le Seigneur juge les lointains de la terre. Il donne puissance à son roi, il relève le front de son Christ. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. De saint Augustin au IVe siècle, l'âme vivante et l'âme morte. On dit, mes frères, que l'âme est immortelle. Elle l'est, en effet, sous un certain rapport. Elle est un principe de vie qui, par sa présence, peut vivifier le corps, car c'est par l'âme que le corps a la vie. Cette vie de l'âme est indestructible, elle est donc immortelle. Alors pourquoi ai-je dit sous un certain rapport? En voici la raison. Il y a une immortalité véritable, une immortalité qui n'est autre que l'immutabilité. C'est d'elle que parle l'apôtre lorsqu'il dit de Dieu: lui seul possède l'immortalité et habite une lumière inaccessible. Si donc Dieu seul a l'immortalité, l'âme sans nul doute peut mourir. Si l'âme ne pouvait mourir, comment le Seigneur lui-même aurait-il déclaré, pour nous inspirer une terreur salutaire: craignez celui qui peut tuer le corps et l'âme dans la géhenne. Je n'ai fait qu'appuyer sur la difficulté, je ne l'ai pas résolue. De quelle manière l'âme est-elle immortelle? C'est parce qu'il y a toujours en elle un principe de vie qui est indestructible. Comment meurt-elle? Ce n'est pas en cessant d'être un principe de vie
mais en perdant elle-même ce qui fait sa vie. Car si l'âme est la vie d'une autre substance, elle a elle-même sa vie. Et voici l'ordre auquel sont soumises les créatures. La vie du corps, c'est l'âme. La vie de l'âme, c'est Dieu. De même que pour ne pas mourir, il faut au corps un principe de vie qui s'appelle l'âme, de même il faut à l'âme sa vie, c'est-à-dire Dieu, pour qu'elle échappe à la mort. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Jésus disait aux 12 apôtres, « Le disciple n'est pas au-dessus de son maître, ni le serviteur au-dessus de son Seigneur. Le disciple doit se contenter d'être comme son maître, et le serviteur d'être comme son Seigneur. Si le maître de maison s'est fait traiter de Béelzéboul, ce sera bien pire pour les gens de la maison. Ne craignez pas les hommes. Tout ce qui est voilé sera dévoilé, tout ce qui est caché sera connu. Ce que je vous dis dans l'ombre, dites-le au grand jour. Ce que vous entendez dans le creux de l'oreille, proclamez-le sur les toits. Ne craignez pas ceux qui tuent le corps, mais ne peuvent pas tuer l'âme. Craignez plutôt celui qui peut faire périr dans la géhenne l'âme aussi bien que le corps. Est-ce qu'on ne vend pas 2 moineaux pour 1 sou? Or, pas un seul ne tombe à terre sans que votre Père le veuille. Quant à vous, même vos cheveux sont tous comptés. Soyez donc sans crainte, vous valez bien plus que tous les moineaux du monde. Celui qui se prononcera pour moi devant les hommes, moi aussi je me prononcerai pour lui devant mon Père qui est aux cieux. Mais celui qui me reniera devant les hommes, moi aussi je le renierai devant mon Père qui est aux cieux. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite les forces de salut dans la maison de la vie son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, selon autrefois ses prophètes. Salut qui
nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il se lève avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Tellement juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servirons en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras son peuple de salut, en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut, source de la ténèbre, qui gise dans l'ombre de la mort, qui guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Chantons la bienveillance de Dieu pour les hommes et l'abondance de sa miséricorde. Marie, terre en qui Dieu a semé la joie du monde, attends de notre désir, pensant de notre prière. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Père invisible, source de la lumière, fontaine de la vie et de toute vérité, donne-nous l'Esprit Saint, l'illuminateur, que nous te connaissions, toi et ton Fils bien-aimé. Tu es saint Dieu, tu es saint fort, saint immortel, prends pitié de nous. Unis dans un même esprit, nous pouvons dire avec confiance la prière que nous avons reçue du Seigneur. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
Dieu qui as relevé le monde par les abaissements de ton Fils, donne à tes fidèles une joie sainte. Tu les as tirés de l'esclavage du péché, fais-leur connaître le bonheur impérissable. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Gloire